အလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျွန်မခြံနေကနေပြန်လဲကြိုဆုံလိုက်ပါတယ်ကျွန်မခြံနေကနေတင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းအကြောင်းအရာတွေကတော့မြန်မြူနယ်စစ်ကောင်စီထိုင်စခန်းနေတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့သတင်းချောင်ရနယ်တို့နောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့သတင်းအကြောင်းအရာတွေကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမှာကတော့မြန်မြူနယ်စစ်ကောင်စီထိုင်စခန်းများတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့သတင်းကိုတင်ဆက်ပေးမှာပါမကွေးတိုင်း
Emergency Special Draft for SSDM Damage to Gapio. Myanmyo Dwin Shin Sit Kaung Si Thain Cha Tha Di Myai Bahin Lan Twa Go Saung Chang Gate Myanmyo Buddha Yong Sit Kaung Si Gate Thwe Yong Yong Yes Kan No Go Ka Kwe Pu Paung Tat Twe Ga Sit Myan Na Pye Myo Song Phwe Mi Win Ya Tai Kai Khe Chang Ti Ya De Amat Taw Yak Kwat Twin Ga Sit Kaung Si Ga Au Chou Yin Mu Lan Na Kain Tin Maung Tan In Go Le Twa Yak Pye Khat Khe De Twa Pye Twa Chang Nin Go Win Ya Phyat Si Ga Lo SSDM Damage Shin Tu Ga So De Myanmyo Ne Sit Kaung Si Thain Sakhan Ni Go Pye Khat Chain Minit 30 Khan Cha Min Ga Mi Sit Kaung Si Gate Myan Ma Pyan Le Pye Khat Nai Chin Ma Shi Bae Ata Si Pye Khat Nai Ga Chang Le Ka Kwe Tat Twe Ga Tadin Thauk Pyan De Lagang Taipwe Ma Sit Kaung Si Ba Ga Thik Kai Cha Song Myan Nai Mi Song San Sit Sin Ni Zae Phit Chaung Salinji Special Travel SSD Adawin Shin Tu Ga Pyo Cha De Myanmyo Ne Sit Kaung Si Thain Sakhan Ni Taik Khai Ma Go Salinji Special Travel SSD Ne Tu Myai Pi Tu Ka Kwe Tat Phwe Pa Ka Pha Shin Ni Khwe Tin Ne Khwe Taw Myai Pi Tu Ka Kwe Tat Phwe Pa Ka Pha Shin Ti Khwe Taw Ne Khwe Le Aqua People Defense Force GOE Pyo Cha Tat Do Pu Paung Pa Win Taik Khai Khe Chaung Ti Ya Ba Le Shin Naw Tat Tin Sat Pi Ma Ga Lo Yangon ma lan lai pitu re kain saung ya me lo ana tain sit tat ga se khan swe tin Yangon ma shi ya myet ne tacho ma pitu re ko yak kwat de ya lan lai nya pat twe ma kain saung pho twat ana tain sit tat ga nyun cha tha yi lo ti ya de nya kain saung mo twat ana tain sit tat ga yak kwat au chou yin mu yong de ko nyun cha tha pyo lat shi ma tacho yak kwat de twin ta lan ko myo da ngaw si sa tin kain saung ni ya lo hlain ta myet ne ma nei thain tu taw ga pyo de Amyo Tashi ya ini ka tanya ko taya ala cha sa wa me Amyo Tashi shi be Amyo Tami be shi ye lu nga ka pe ya de tanya ko tong naw ba lu sa wa le me ya long join ya lu pyan pyo ya lu hlain ta ya tit thai mat dai ni ni thai lu da ka pyo de di lo kin saung khai na ha sit tat ye nyon cha cha phit bi yak kwa au chou yin mu de ka ta win khan ya da phit ka kin cha tu de ha nya sin yai mu de ka ta sin tadin pe po ya da myo ne ma nat ma yak kwa au chou ye de si ko kin saung mi si cha lat mat twa thoe ya da re le phit lu thai lu in sain myo ne ma nei thai ne yai mu da ka pyo de ခိုးတာတို့ဓမြတိုက်တာတို့မဖြစ်အောင်ကြိုတင်ကာကွယ်တာမျိုးပါလုံချုံရေးကင်းလှဲတာမျိုးနဲ့ကြုံရင်လည်းဒီလန်းလုံချုံရေးအတွက်တာဝန်ကျသူတွေဆိုတာကြိုတင်သတိပေးထားဖို့ဖြစ်တယ်လို့သူကဆိုတယ်။ဒါပေမဲ့လက်ရှိကင်းဆောင်နေရပြည်သူတွေဟာဘာလက်နဲ့မှကင်ဆောင်ခွင့်မရှိဘဲတက်ဦးချင်းလုံချုံရေးအတွက်ကိုယ်တိုင်ကာကွယ်ရမှာဖြစ်တာကြောင့်မြောက်တော်လိုင်းဖွဲ့ရေးစစ်စင်ရေးတစ်ခုပြုလုပ်ချိန်အာဏာသိမ်းစစ်တပ်နဲ့ပစ်ခတ်မှုတွေဖြစ်ချိန်မှာထိခိုက်မှုတွေရှိလာမှာကိုစိုးရင်နေကြပါတယ်။COVID-19 ယောဂါဒုတိယလိုင်းဖြစ်စဉ်ကလည်းလမ်းလိုက်လူစိမ့်မှုဝင်ရောက်ဖို့အတွက်ညဘက်တွေမှာကင်းဆောင်ခဲ့ရမျိုးတွေလည်းရှိခဲ့ပါတယ်ရှင်။ဆက်လက်ပြီးတော့မူဆိုင်နဲ့ကုတ်ခဲမှာတီအန်လေးနဲ့စစ်ကောင်စီတိုက်ပွဲဆက်လက်ပြင်းထန်နေတလခွဲနီးပါးတွင်တိုက်ပွဲ32ကြိမ်ဖြစ်ခဲ့ကိုအသိပေးဆွဲသတင်းရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းမူဆန်နဲ့ကုတ်ခိုင်မြို့နယ်မှာတင်းအစ်တပ်တော်တီအန်လေးနဲ့စစ်ကောင်စီတပ်တို့တိုက်ပွဲဆက်လက်ပြင်းထန်နေကြောင်းတီအန်လေးကရမန်နီညာကသတင်းထုတ်ပြန်တယ်။တီအန်လေးတပ်မှတင်းနဲ့တပ်မှ၅စစ်ဒေသမူဆန်နဲ့ကုတ်ခိုင်တို့မှစတင်မလာနေရသည့်တိုက်ပွဲများပြင်းထန်လျက်ရှိကြောင်းဇူလိုင်လ23ရက်မှာရမန်နီထိတလခွဲနီးပါးတွင်တီအန်လေးနဲ့စစ်ကောင်စီတပ်တို့တိုက်ပွဲစုစုပေါင်း32ကြိမ်ဖြစ်ပွားခဲ့ကြောင်းသိပေးဖော်ပြတယ်။ရှမန်နေတိုက်ပွဲမှာတရားနယ်လေးရှိရာကုတ်ခိုင်မြို့နယ်ခုံမုံရနီတို့စစ်ကောင်စီတပ်လက်အခံစကခဆက်ခွန်ခမ989ရမခခလာရ45တို့ကိုအင်အားများပြနဲ့ထိုးစစ်ဆင်လိုက်ညနေ4နာရီခန့်မှစ၍တနအိခွဲကြတိုက်ပွဲဖြစ်ပွားခဲ့တယ်။ထို့အပြင်ညနေ6နာရီမှာတမ69ခမ420တို့မှတရားနယ်လေးတပ်စခန်းတို့ထိုးစစ်ဆင်လိုက်လက်ကျလော့နီမှာနှစ်ဖက်တိုက်ပွဲထပ်မံဖြစ်ပွားခဲ့ကြောင်းသိပေးတယ်။ညပိုင်းထိတိုက်ပွဲပြင်းထန်ခဲ့ပြီးစစ်ကောင်စီတိုက်နှစ်ဖက်က123တပ်နဲ့လက်ကျလော့တပ်စခန်းမှာလက်နက်ကြီးနဲ့ဇက်တိုက်ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်းတိုက်ပွဲအတွင်းစစ်ကောင်စီတပ်မှထိခိုက်ကြဆုံးမှုများပြခဲ့ပြီးအသေးစိတ်မသိရှိရသေးကြောင်း TNL ကထုတ်ပြန်တဲ့စစ်ကောင်စီတပ်သည်ဩဂုတ်လကုန်ပိုင်းမှစ၍ TNL တပ်ရှိရာသို့ထိုးစစ်ဆင်မှုများနေရောညပါလှုပ်ဆောင်လျက်ရှိရာစတေမာလာတရက်မှာ TNL ဘက်ကလည်းမူဆယ်105မိုင်ရှိစစ်ကောင်စီတပ်စခန်းကိုတံပြက်ထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်းအဖွဲ့ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူတူပူမူကြီးတိုက်ကြောကပြောတယ်စစ်ကောင်စီတပ်ကထိုးစစ်ဆင်မှုပိုလုပ်လေးလေးတိုက်ပွဲပုံမှန်ဖြစ်ပွားလေးလေးဖြစ်သည်ဟုလည်း၎င်းကဆိုတယ်။တီအန်နယ်နဲ့စစ်ကောင်စီတပ်တို့သည်ဇူလိုင်လနောက်ဆုံးပတ်ကဆိုင်မူဆဲကိုခိုင်နဲ့လာရှုံမြို့နယ်များတွင်တိုက်ပွဲများဆက်တိုက်ဖြစ်ပွားနေပြီးစစ်ကောင်စီကလေးချောင်းပစ်ကူလက်နက်ကြီးပစ်ကူများအသုံးပြုတိုက်ခိုက်လျက်ရှိရယ်။စစ်ကောင်စီတပ်၏လက်နက်ကြီးပစ်ခတ်မှုတွေကြောင့်လည်းအရသာပြည်သူအသေးဆုံးထိခိုက်မှုတွေဖြစ်ပေါ်ခဲ့ပါရဲ့ရှင်။နောက်ထပ်တင်ဆက်ပေးမှာကတော့ချင်းတွင်းမြစ်ကိုစံတက်လာစစ်သည်မော71စီကိုတိုက်ခိုက်မှုရင်းတစီကြည့်ထိမှဆွဲတဲ့ရင်ဇကိုင်းတိုင်းချင်းတွင်းမြစ်တွင်စံတက်လာရဲ့ဂျက်ဖက်စစ်ကောင်စီထောက်ပို့ရင်းစစ်တစီကိုချင်းတွင်းမြစ်ကြောင်တနေရာမှာဝိုင်းဝန်းတိုက်ခိုက်ခဲ့ရာစစ်တပ်ရင်းရင်တစီမိလောင်ပြက်စီခဲ့ကြောင်ဘန်ဒူလာနှင့်အဖွဲ့သားများ NPD ရဲ့တပ်ဖွဲ့ထံကနေသိရတဲ့ဂျမန်နစ်စတင်ပါလာနှစ်ရက်
Nene don't I can I lend again, Jacane, Pusoti, Amyapia, Tin Sala, the Japanese Kalsi Motoye, Satasiko, Chendomia Jantania, Tolita Porica, Japia, Taikaja, Sita Motoye, the Similan Piaciga, a Japanese Kalsi, the point with a chotika, they saw Naja, a teacher, the Shina, some Zen is a pitcher, the Yare. Soba Bandula Nepetamia and DF Children Fighter Group CFG Tapuru Pupanga Shetra Mile and again at one would be cut like catch and pippy. Pitukaque Yabodel, Gisha Titaya, Masoya Yashika, Santa Pomia, along Tika Mishi Pianle Sokan and Ketan, the Abarishin. Not at Insepi Magaro. Timosoma sit as a canaku go to later porica, then you be not type well up in Chinese readily. Kinny Pina Timosom Yanema sit as a canaku ghost, Nimalan Yanima. Kinny to later porica, take kite them by tabby, say a solid demoniga, type when you select in Chinese epicha. Cacuate the name you dig up your jarre, Sakanaku thing like Nine Lena do lay yatare. Sequi launile yare, tabby mess it up a gale, yellow in a tatalare. See ye got yantimani, type worry tabby pin tamoshi. Taja di lojinima, see ya yantri tara motes in mapionai mood, the sign at the end of poricale. Malu lighted the rimpa jamuri machia, say the rinicum appears to jabu tap on it in a mumalopo or tipit hashio. She then the rimita kuga pio sore. Japasa kalsi tate gale. Like all demoso, proves of yamia to the sea, yaganata pianchita tosis in la jajane bawi. Lami yamia dressy it in a poti maka. Lejon de kabumia pumu pintana janki nishi and the rimica pio suvarishin. Not at Insapima Caro, Cogre, she sit at a sweat hand yarigo, we out like Kaimutonle, Yabaton, Sanson. The meantime, you when she sit as a cake go, Pedia, we out like Kaisrandi. Kim Pine, Cogre, Munako, Naja, Nishi, yes, can bowing, Japa sit at a sweat hand young Aku, we out like Kaikaja, saw track control for STD at a point, Madame, she took up your jarry. Augustana said to Aniga, Cogre, Munako, Naja, yes, can Nishi sit at a sweat and Nitania. Something Jama Tain Chata, Japa Sitarico, Pondi, a gene alone, Jate, Conchiama, Tain Chata, Japa Sitarico, Trompe, Pondi and the Longo, Jacha, Taika, Pondi, Lilon, Natolo, Masitamia, Nija, Pakwebi, Japa Sitamia, Tigai, the Somushi Naja, Pondi at the Loma, Nipina, Chuin, Jaja, Pakwe, Jimishika, the Yari. Conegiana Yati Giarimaga. Sequiri de Miena Medringa Pontare, Sonsa Cate, like Mini Bimeti Abugam Levu. Donoga Pusore, Ediniagato Kane, Edinama Tigai de Somugaro, Machinite Laupe, Tichara, Tigai de Somunapolong Shio, Sotra, Contron for STD at Tapuema. Now we should do Dagapio Jarring. Allow to August Lana Session Nile by my Cogram Unit, Dono Yedconishi, Japasic Council, Tesakanko, Tolema may put out a trigger, Lenaji Lenin get drum yap in Taikaya, Japasitamia Tigai de Somushimi. Pitukawa Tapawin Lil, Lenaji Timanga, don't just so me doubt and Yashi gets out. Gain out drum the sealer, Japasitama Taikaito, Champa, Japjaga, Songshanga, the Yare. So what I can Mureko, Gay and later in Sashi, Japu sit down. Kalon sit down, Dona sit down, a capu sit down, and Sotra control for SCD at a bounce with a Pupa Taikaja, the Yare. Topian and Time, you win Bojo Jonishi. Set a go, Pedia Taporica, we are the Kaikaja, name you can dream in your Tangani, the Ares, the Malan Yeni, Manation I came out. Let down Yaya, Pidan Su Kalama Pomata, Nita, I pack up on it. Make it a unit, the Quenito Pupanga, Kalam Banko, Longo Yas, Sabina. Set a go, we are the Kaikaja, the Ares, Picamudis, and Aminica, Jamie Kevi. Don't let the Puemia Pianes, so Kalabina, Japa, Set a Galan, Jimia, some of your Picachinja, Pitu, I name the Lompia Seekers out the Avarishin. Not at Instapimet Rin Sangaro. Tinjanya liga di lapa besi, nasi apa cara tu menjadi suiting siwa? Alam mesyuarat jamie cawat.